će da idem peški. Pitam te zašto si došao? A to, došao te pita da furamo. Došao te pita da furamo. A šta kažeš, znaš kako će se zezamo, ićemo na poselo, 3 tome, Žuče nije vrana, poznaje ekipu. Ne znam, Žuče, nisam baš planirala da se zaljubljujem danas. Što si pa kakav bre ljubav bre? Žuče rekao će večer svede dobru ribu, ima da drži reč. Ne, Ana, slušaj, ti meni možda daš nitu, znaš. Ja, razumeš bre? Dođi ti lepo da sednemo, da popričamo ko je ljudi. Šeler! Fala, nešto, fala. Ne slušaj, Ana, Boguško i ti fazoni, mislim, ti si lepa, ja sam lepa, jesi htio da se ne približim. Da mihi basia mile, de inde centum, de in mile altera de in secunda centum, de in cum multa mila fecerinus, contura babimus sila, nest janus audine quis malus in videre possit, cum tantum siat, esse masiorum. Dođi ti sa mnom, molim te. Ne uče, pa nisu čeni, molim.